Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai keriekeu hezie 20 tingkum 2023 rimai tingchu kedeirei gu ma nsa, Zeme kane i ne haimena hangge pau gai dei ra de lei. Tripura State gu Congress ge besuitewme ramme ne sa ze, Congress Party ge kanggume workerme mina 15 zai chipau ruge AICC gu General Secretary Ajay Kumar aime bau ze Tripura State gu BJP, Bharatiya Janata Partyme bau ne nggi beibe ziegene mina 15me party gu workerme kahezam de lei ze sa lei. Zai Congress Partyme bau ne sa ze Tripura State Majlispur Constituency pebâm bam medai ge Congress Partyme bau gari pigo pigo kena bike gene rally tatpatbe gene BJP, Bharatiya Janata Partyme bau ne kanggi de lei ze kacheu lei. Zai Tripura State gu police ne sa ze Congress Party ge kanggume workerme je kanggime Bharatiya Janata Party, BJPme je chuna mina 400me za nîm ne lei ze kacheu de lei. Zai North East State Tripura ge Assembly election bam rabe ze kena keu hezie 27 tingkum 2023 mai ge bam gu de lei ze kacheu lei. Zai ECI, Election Commissions of Indiame ne North East State Nagaland ge Assembly election bam rabe mai peting ze rangloi gai lube changge Nagaland State gu Deputy Chief Minister Yanthungo Patton kacheubepeu ne sa ze Nagaland State ge Assembly election henai kum kum 2023 gu bam rabe ge NDPP benai BJPme ne seat 60 ge candidate sappat ze kezau ze kahelitbe ge seat 50 â state ge dui sing gu lei ze kacheu lei. Zai Deputy Chief Minister Yanthungo Patton ne sa ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne rang lei ze Nagaland State ge publicme bamme Modi gu government je support tew ze nga la lei ze kacheu lei ze acheu lei. Zai chirunne mak ze Patton ne sa ze North East State Nagaland ge ai herasie lam gene mâ du kakeleu ba ga lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland ge chuna kakeleube za Modi ziene lei ze sa lei. Zaine Minister Temjen Imna Along ne mediame suage Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ze New Delhi gene ngau hedau ze mpau herua gai lube changge sa ze state Nagaland ge henai kum kum 2023 Assembly election bam rabe lang ge chuna NDPP benai BJPme ne duiwang dai sing ra hangge keda ze la lei ze acheu ze mediame suage du pau gai lei. Zai ECIme ne North East State Nagaland ge henai kum kum 2023 Assembly election bam rabe mai ze ndu lia gai lube changge North East State Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne du New Delhi gene Assam ge wangkeu dai ze pe gu counterpart peu North East Democratic Alliance Convenor zai Assam gu Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ze Assam House gene ngau hedau ze nguampau gai de lei ze kacheu lei. Nagaland ge henai kum kum 2023 Assembly election bam rabe lam ge zeu ze sa lei. Zai chige Nagaland ge Assembly election henai kum kum 2023 gu bam rabe lam ge Assam House gene ntau herua gaibe ge wang gaime ramme chuna Deputy Chief Minister benai BJP leader Y Patton zai Minister for Higher and Technical Education and State BJP President Temjen Imna Along zai NDPP gu General Secretary Abu Metha aime bau ne lei ze chi meeting ge wang herua gai de lei ze sa lei. Zai chige meeting bambe ge Nagaland ge henai kum kum 2023 Assembly election bambe ge NDPP benai BJPme seat ze nzi rabe lam ge formula ze heki gai de lei ze kacheu lei. Zai chigene heki gai lube chai sui ze North East State Nagaland ge henai kum kum 2023 Assembly election bambe ge NDPPme ne seat 40 ge helit ze kezau gu lei ze cheu zai BJPme ne seat 20 ge candidate sappat ze helit ze kezau gu lei ze kacheu lei. Zaine North East State Nagaland ge henai kum kum 2023 Assembly election bam rabe mai ze kena keu hezie 26 tingkum 2023 mai ge bam ze pe gu result lia dai rabe mai ze kezingkeu hezie 2 tingkum kum 2023 mai ge lia dai gu lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge Alpome ne sa ze chuna Tamenglong gene Mahur gari mpuiki kedibe two lane National Highway 137 tewtat ze bambe ze tew nsau nu lei ze kacheu lei. Zai member of the Affected Land and Property Owners Association, Alpome ne sa ze chuna Tamenglong gene Mahur gari mpui kedibe two lane National Highway 137 tewtat ze bambe ze tettibe kena keu hezie 18 tingkum 2023 mai ge penui gu penui ki sukansiabe zai penui gu kedei sukansiabe zai penui gu meri ramme property ramme sukansiabe mi ze penui ne kiebe luigum ze penui ne demand tewbe luigum ze pei lei mak ti zai na ai gari mpui ki tewbe ze tew nsau nu lei ze kacheu lei. Zai aipau lam ge Alpaume ne rang gaibe ze press conference Office of the Association, Namlalong, Tamenglong Ward 2 ge bambe mai gene rang gai de lei. Zai chige press Press conference bambe hige ALPO Tamenglong Chairman ID Gambui ne sa ze chuna Deputy Commissioner Tamenglong IAS Officer Armstrong Pame ne ai garimpui ki ze Tamenglong ne Mahur garimpui ki kedibe two lane National Highway 137 sutat dibe changge kedei pampaume ram ze nguampau ma lei ze kacheu lei. Zai aipau lam ge kautewbe ne lau dizai na DC Armstrong Pame ne kelo lo ge tat ro ze village gu kelo gu chairmanme dagene garimpui ki sutat leu du mâ du kakleube ga ra hangge no objection certificate ze garimpui ki su chu makbe suage lu lu de lei ze kacheu de lei. Zai aipau garimpui ki su ra hangge village chairmanme dagene mâ du kakleube ga ra hangge no objection certificate lu lu ze kedei sutat tibe za mâ du pandeu ze ga de lei ze kacheu lei. Kautewbe ne lau dizai na village gu chairman, kelo gu chairman peu zene ai pampaume gu kedei za tei mak daseu ze sa lei. Chipau ziegene ALPO Tamenglongme ne State Government of Manipurme ze kedei pampaume gu heki sukansiabe, kedei sukansiabe, merie property sukansiabe mi compensation pei ra hangge land kedei ze survey tew ze pie dai ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Zaine ALPOme ne former Deputy Commissioner of Tamenglong Armstrong Pame ne ai village kelo gu chairman dagene garimpui ki sutat leu du mâ kakleube ga ra hangge no objection certificate ze lu lu ze garimpui ki ze tâtew chu dibe ziegene aipau lam ga system ze sia lei ze ALPOme ne Armstrong Pame dage du rangchang gai de lei ze sa lei. Zai mau mak ze ai Tamenglong gene Mahur garimpui ki kedibe two lane National Highway 137 chuna sutat ze bam ze penui hangge compensation kedei pampaume hangge kecharangkang ze kedei mi ze pei ngam lak ze garimpui ki ze tewsau ra ge chang di lei ze zai ndu ai Tamenglong gene Mahur tatbe garimpui ki chuna tewtat tibe ge kedei pampaume gu penui ki suto nibe, penui gu merie suto nibe, penui gu property helu ramme suto nibe zai kedei mi ze compensation rangkâng ze pei ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Mak lei dizai na Affected Land and Property Owner Association, ALPO Tamenglongme ne ai gari ramme kedi kedibe chuna hangdibe ramme ze tat de ra hangge pei ra ma lei ze Association Secretary Zebedee ne sa lei. Zaine kelo kesa ramme ge authority pesuitewme ramme chairman zai secretaryme ne ai garimpui ki sutat leu du mâ kakleube ga ra hangge no objection certificate ze peipat kaibe ramme du ALPOme ne luto dai ni de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene ALPOme ne ai State Government of Manipurme je ai kedei lam ge ze wang ze ngkia pie gai dai ra hangge rang gai de lei ze kacheu lei. Kedei pampaume ramme hangge penui gu kedei su nsia nibe mi ramme pei ra hangge zeu ze sa lei. Zai USA, United States America ge India mpui zai India gene lungkeube pui Aruna Miller ne history chang ze first Indian American politician chang ze USA, United States America gu State of Maryland Miller ge Lieutenant Governor hangge pechu kelang gai de lei ze kacheu lei. Zai Aruna Miller ze Lieutenant Governor of USA, United States of Maryland hangge kelang gaibe ze tat tibe keriekeu zie 18 tingkum 2023 mai ge kelang gai de lei ze kacheu lei. Aigene namai keriekeu zie 20 tingkum 2023 rimai tingchua gu kedeirei ma nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.